Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat shark tercinta. Pada kesempatan pagi hari ini saya akan memberikan tutorial, bukan menggurui, tapi kita belajar bersama ya, cara memasang konektor RJ45 ke kabelannya. Kebetulan pagi hari ini ada orderan pasang wifi. Kita bikin tutorial dulu sambil menunggu agak siangan dikit. Tapi jangan lupa subscribe channel, like dan komen ya. Silahkan komen yang punya pengalaman atau ada pendapat lain ya, silahkan aja, bebas kok, bebas. Tentunya pada kesempatan hari ini untuk memasang kabel RJ45 kabelan, ada beberapa komponen, ada beberapa alat yang diperlukan, terutama kabelan, terus tentu saja konektor RJ45 nya, tang crimping dan testernya. Tester. Oke, cara pemasangannya check it out. Yang pertama kupas dulu kabelnya. Putar. Dan satu putaran juga udah cukup kayaknya. Setelah itu kabelnya diurai. Biar enggak menyatu, biar enggak bengkok-bengkok. Kalau udah begini untuk sistem strike, yang berarti menyambungkan dua alat yang berbeda, kita urut kabelnya satu-satu. Pertama putih orange, kedua orange, terus putih hijau, terus biru, terus putih biru, terus hijau, putih coklat. Oke, mantap, sip. Kalau tekan di sini, ambil tang crimping ini di belakangnya, ada pisaunya untuk cutting. Dipotong sekira-kira berapa ya, 1 cm cukup kayaknya. Cicing. Nah, udah terpotong dengan rapi. Setelah yakin, baru kita ambil konektor RJ45. Ingat posisinya begini ya, karena ini ada penguncinya. Oke, penguncinya di bawah, set. Nah, oke, langsung masukkan perlahan. Tekan sampai mentok. Coba cek kembali. Udah begitu, kita tinggal masuk di bagian sini. Jangan di sebelah sini ya. Nih, sebelah sini. Kita masukin sampai mentok ke depan, lalu tekan. Oke. Nah,
Setelah yakin, lalu kita tester. Bagus, kelihatan lampunya berurutan. Berarti sukses. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.